Good day, my country people. Today I bring another tori come. This tori wey I carry come today, I still want make I discuss am with una because I see say one or two person go fit still learn from it. You understand? So before I go start, if today na your first time, do me a favor, just subscribe to my channel, like this video, comment, share am. God go bless una abundantly. Una dey get me? So e get this video wey say I just see for Facebook, I wan try share am with una. I believe say one or two people go learn from this video wey I wan show una so. Na about some people be say dem dey produce water, and this water wey dem dey produce, government no legalize am o, but dem wan try make money anyhow. Whether people go sick for that water, whether after dem don drink am dem go sick o, e no concern dem. As far as say dem dey make money, that one na im be wetin concern these people. No be say this video now, wey be say I see for social media now, government no go see, dem go see am, those people go see am, but dem no go do anything about it. But people go dey buy am unknowingly. Dem go dey think say really dem dey really dey buy better Eva water for Naija, whereas no be Eva water, na fake water na dem dey drink, na dem dey sell. Una dey get me? This kind of people na dem suppose to dey arrest. There many like that for our country. There many wey be say you go buy sweet, person go lick sweet. The kind purge wey go attack am, eh? Person go buy chin chin. The kind this thing, belle go dey purge am, e belle go dey run am. Wait for wetin e eat. Even nowadays, common milk wey dem dey drink for Nigeria, you need to be careful make person no go carry another thing. Una dey get me? Before before, e no fit be like that before. Una dey get? Time when I dey Nigeria, I drink water. Water wey I dey drink, Eva water for that matter, the water no resemble water for man. The water be like form of say, I dey feel something like, wetin dem dey call am, oil. I mean, coconut oil. Udi agban, something like that, dey inside that water. I open the first one, I drop am, say, "This water no good." I open the second one, "This water no good." Una dey get me? But people for there no know whether dem dey see better. As far say the water dey for that can, dey for that plastic container, na better water e be, be that na. Na so better water supposed to be. Na lie, no be so better water supposed to be. This kind thing, government supposed to dey appoint some people wey be say dem go control this water, where dem for work, who do am, where e for come, where dem for buy am, where dem dey sell am. Dem go locate people wey dey produce am. Una dey get me? Because people fit drink that water now, wetin their body go feel, no be small. Una dey get my point? Make una watch this video. Make una watch as dem dey do am dey go, as dem dey package the water, una dey hear, and dem look the environment for there. You see how many water wey be say dem don package for there now. Even una dey see am. See the environment, see. That place resemble place wey be say dem supposed to dey produce water wey person dey drink. People go drink all this water finish, eh? At the end of the day, sorry, dem go say dem get typhoid. Na bottle na im that one dey clean for there o. See am, una see am, na bottle na im dey clean. Look am, una look, see the water wey im take dey clean am. E no concern dem. People go drink water finish, dem go dey sick. Dem go say typhoid, dem dey feel headache. Eh? All these things, government supposed to dey say dem wan dey discuss, at least when dem wan dey tackle well, because fake fake thing don dey for market. Nothing wey you wan buy wey person no go sick put. Nothing. You tell me wetin na sweet or na chin chin or na biscuit? Eh? Dem don tamper all of them. Everybody dey produce im own. Everybody wan make money. E no good. At the end of the day, you come dey see them, dem dey ride the Lexus Jeep. Even them themselves, dem dey fall victim sef for another people own. Dem dey be careful for the one wey be say dem dey do. But other people own, dem still dey fall victim put. E don dey too much. Imagine, I go Nigeria, I wan drink milk. The kind belle wey e purge me here, milk again, when I no put sugar, milk. I try am the first time, the same thing. I try am the second, ah, that's why I take tell, Sophie tell my pikin say, "Abeg, this milk we go ban down. That we no want am, we no even want to dey buy am again or to test am again." Eh? Person dey for your own country, person dey be careful again. E no safe. Abroad no safe. Not because say I dey tell una say about my own country now. Both abroad, no one good. Nothing good again. People just dey try to dey be careful. Na dey get. Eh? Imagine water. Alright, make we go to the next tori. Make I show una this video of one man wey be say he wan try save money. He go do him own kolo. Kolo na, I think na where they dey, Yoruba dey call am kolo. Anybody wey dey hear Yoruba know wetin I mean by if I say kolo. People wey be say dem no dey hear Yoruba, kolo mean place where they dey save money. You go put am for inside house. You dey save your money for there. This one come go construct am, use iron take construct im own, dey put money for there, dey put money, not knowing that money wey e dey save for there na lie. E no be saving, e dey waste the money for there. Come see money, come see money. After how many years? Eh? When e wan open e kolo, all the whole money don spoil. You no know say this money so, eh, even our market women get where they go use money reach. The money go be like e dry o, but the thing go be like almost say e no dry, e no get strength again. Imagine that type of money, you come go put am for inside iron wey e no good. That iron go come dey rust. As e dey rust, e go dey spoil the money. All the whole 1,000 wey I see for there, no one e go fit use again. Make I show una the video, make una see. Eh? For the man to dey save money for bank, you go dey save money for kolo. Eh? E no make sense. E no make sense like that. Make una watch this video. Ká ní igi ni, igi ò ní jẹ́ kó bàjẹ́, kó bàjẹ́. Irin tó jẹ́ kó bàjẹ́. Ṣé náà ló mọ ọdún tó ti ń save owó yìí? Sí kolo, iron kolo. Tó bàjẹ́ ju ètò orí lọ. Àwọn èèyàn, tó bá ráwọn tán ráyè, wọ́n jókòó, wọ́n lẹ̀ jẹ́, wọ́n lọ lára ẹ̀. Una see that this thing una dey see so, na money o, wey be like, e be like wetin cockroach chop. Una dey get me? No be say e no good to save money for house o, but many risk dey. It's either you go dey fear make dem no come thief am for your back, or you dey fear make fire no enter, or you dey fear make cockroach no enter. Una dey get me? And now nobody even imagine say common rust wey be say where for dey save am go rust, na im go destroy the money like this. Nobody go believe say that kind thing fit happen. Una dey get me? It's better, the best place to save money na im be that bank. Na the guy wey say na bank e put am now, e no for get this type of problem. Some people fit still say, okay, they fit dey save money for bank, make they still dey save money for there, but many risk dey to save money for house. Una dey get me? Alright, if you enjoy this video to this point, abeg just do me small favor. Make una subscribe. Make una just subscribe, abeg. Make una like this video, make una share, and God will bless una abundantly. Alright, bye bye. See you for my next video.